Selamat begulai ba program Nyelai Tang Amat Nyadi. Ya, tabi peninga selamat begulai baru kitai ba program Nyelai Tang Amat Nyadi. Lama endar aku enda ngemai kitai cherita-cherita ke baka tu kenang-kenang ari uhh pendiau siku-siku kitai bala bakih bala kaban ke bisi nganjung ngagai aku. Ngasuh aku nusi pengingat sida iya. Em. Nyelai terima kasih mega ngagai bala ke bakih ke dulu suba kala udah bekunsi enggau aku sentang cherita ke beketu lalu diatu aku nusi cherita ke dikirum ke aya Anggut ari menua Kenawit. Nyadi cherita tu nyadi ba taun 2018. Nyadi maya tu iya agi gawa ba siti kompeni ke endur iya deriba lori deh. Aaa. Ke nya ku iya menyadi nya ibuh aku nyebut kompeni nya cikgu au enda ibuh. Au ku aku, ku mega setuju enda ibuh nyebut kompeni lalu endur-endur mega tau enda ibuh da padah kitai semina kenang batang cherita iya aja enggai ke orang ke empu menua empu endur enda nyamai ati. Nya alai, aku bala peninga lalu nusi ke kitai meh ngambi kitai enda bantai enti enggai ke kelalu panjai ba mua tu neh. Aa. Beketu ku iya, Nyadi maya tu kena ke taun 2018 iya agi gawa ngemai lori maya nya. Diatu nadai agi ku ngemai lori cikgu laban aku sigi gawa da pasar mega tang ukai kemai lori baka suba. Pia dek ku iya bejaku madah dalam inbox Facebook aku nyadi. Terima kasih aya anggut au. Ha tentu iya bisi ninga laban aku mega meri link ngagai iya nyadi. Nya alai lemai nya dia dia tu tadi nerima atur ari syarikat kompeni ke endur iya gawa nganjung barang. Nyadi iya nganjung barang tu tadi ngagai menua Serian deh boh disebut endur. Lalu bisi siku kelindan enggau iya maya nya. Nyadi sudai ke mupuk tu sigi udah lemai. Kira pukul empat lebih mupuk ari Sibu. Lebuh ke dalam pejalai nya tadi nadai utai ke nyelai nyadi cikgu pia ku iya madah ngagai aku. Tang mah pejalai ke Serian ukai nya semak. Ti ngena lori begadai lori panjai. Ke dikena ngemai barang lori besai. Nya alai laban ke enda ulih laju baka diatu ukai baka jalai Pan Borneo sigi betul maya nya nih taun 2018 empai ta tanya jalai maya tu sebedau covid nyadi ti kitai ngingat ke baru. Nya alai seduai bakih tu tadi nyau mupuk. Iya menyudah tengah malam dia duai duai datai ba baruh bukit siti. Aaa meh ku nyebut bukit tu pelaba ku bisi orang meragam ka endur tu. Aaa sebedau ah nibuh menyuka ku lak ka nya tebilang bukit tu dah. Nya alai lebuh seduai ke datai da kaki bukit ngetu. Laban siku tu tadi madah ke empu ka kemai iya ke enggau iya ngetu dulu tua unggal anggut ka kemai aku. Nya alai lori lalu diketu ka enjin enda dipadam laban ngira diri empu ke enda lama. Empai tu bangat lama siku nyudah nurun lori peda tama baru kenu ko cherita. Nya. Tama da siku tu tadi. Nadai bemunyi, nadai bejaku. Tang aya anggut tadi nanya iya. Ndai ni deka kemai deh. Eh nang awa. Enda nyadi aku kemai. Mupuk tua. Nya alai lebuh siku nya tadi ke madah mupuk. Dia aya anggut bejaku enggau iya ndai ama buyan dei. Naram tua sama nurun. Enda ibuh, enda ibuh, enda ibuh, enda ibuh. Nya meh siku dipeda lalu nyeput botol ai amat puang. Laban enda bula dalam lori nya tadi bisi botol puang. Em botol ai mineral water iya nulis. Dia deh siku nya tadi lalu kemai dalam botol nya. Nya. Ni. Kemai dalam botol nya tadi nya alai meda ke baka nya. Aya Anggut tadi bejaku nama meh kemi dalam botol. Nama ngelama tu tak berani didah. Iya nama jaku aram mupuk. Nya maya Anggut tu tadi lalu nukar gia munyi ku iya lalu niki bukit nya. Ada tiki seduai bukit nya. Dia daya Anggut ngasai ke lori amat tak lubah endar. Lubah lori niki bukit nya. Enti tu nunda kenda baka nya laban lori nya teleba endar iya ngasai ke injin lori nya peninga ne. Aaa ukai utai baka nya ke patut nyadi. Nya ba tengah-tengah niki bukit nya tadi dia lori tenda nginsit, ku iya madah. Nya atai tenda ngenyelai. Apo ngai nangai surut baru mentua tu enda lah tanja tu. Nya alai ninga jaku aya anggut ke madah kena alah tanja. Nya meh bendar endar siku nya bepegai jari mati tua pama beketu. Buai kemi dinya unggal kelalu berat kemi dinya. Pia ku jaku iya anggut betundi betundi tang enda kesal seduai meh nya dep ninga entara betundi enggau enda. Ninga jaku aya anggut ke munyi nya, nya meh iya ke gawa enggau iya tu tadi lalu nurun ke cheremin lalu ditempalung ke iya dai kemi tadi. Nya alai sepengudah ke nikau kai kemi nya tadi jauh tikau maya enda nemu menya kelebak baruh kin meleban nya niki bukit. Nya baru seduai ngasai ke peninga luri nya tadi ulih begadai-gadai manggai ke terimpu ke tuchu bukit. Haa. Hih. Adai tenang nyelai nya. Nya alai semanjai seduai tadi nurun bukit nya nyentuk ke datai da pasar Lachau. Nemu ke tak pasar Lachau pelaba aku. Nya baru seduai ngetu. Nyadi kaban itu tadi ke gawa enggau iya nadai bejaku. Nya nyentuk ke datai da pasar Lachau. Lori lalu dipadam. Tak lebuh lori ke dipadam ke nya tadi. Dia da bakih tu dulu bejaku enggau iya. Pasut donggal. Pasut danggut ti deka meda. Pia ne nama utai ka dipeda. Ba nya mah pansut medi. Palik enggai atas lori tua lagi au. Pia ku siku nya menyadi nyeregu bulu aku. Ban aku udah nemu cherita tu deh. Tu ke ka bekunsi ku ngagai bala kita. Nama enda? Nadai. Ku ngasuh deh meda. Laban siku nya tadi kena nemu reti utai ai anggut tu tadi dah. Amat pansut iya menyadi. Em da turun ke cheremin nya tadi iya lalu padam ke injin dia. Kira ngetu enda lama laban nyudah malam endar. Nya baru iya pansut. Pansut tadi malik nadai ga utai. Nadai ga meda utai ke nyelai. Nama utai kata lori ku dinggal. Nadai meda utai. Nya baru bakih tu tadi sanggup mansut kerimpu ari lori. Nya alai seduai lalu bediri ba mua kedai siti deh tampak dia laban kita nemu ga endur nya menyadi au aha da pasal achau nya tadi tampak dia iya nusi. Ai anggut. Aku nyunda tesebut ke di dalam lori laban empa penakut. Laban aku nemu di deriba. Ke bendar iya tadi lebuh aku ke nurun ke mei ba entang tua ke ngetu din. Dia aku meda orang bebaju burak tubuh lima iku ba atas lori nya. Apu. Ni. Kali ida bulu ku nyergu menyadi. Nya mai hanggut. Nanya iya amat, amat ne bisi meda. Meda tubuh lima iku besai tubuh baju burak ba atas lori tua. Engka nya ketegal nya mega lori nya berat endar pia ku dalam runding. Nya. Nya alai peninga semua. Kenu ku ai anggut ke naip tu dah dalam messenger Facebook aku. Iya madah nya meh iya ke keterubah tadi gawa. Semanjai aku udah gawa deriba lori. Penakut iya nadai kala takut ke bukai. Kira ke nyelamat ke seput. Munyi ku jaku kitai ukai panjai datai au ha ukai ngajih rangkang ngachung mata pandak mulut engkerasa panjai mulut kitai. Sidin ke kitai ke nangi laban ngemai lori besai enda orang kitai ga pia ku jaku lebuh maya ke silap lebuh maya ke ngantuk nya utai ke selalu dek nangi tang ukai antu. Tama sepengudah ninga ne bakih tu tadi nyebut duai ke ngundan retubuh lima tubuh besai bebaju burak. Aaa tu iya amat takut. Nyerenggat ngerenjang bulu kenu ku iya. Amat diatu bediri di pasar Lachau malam nya. Huh. Nyu bemalam seduai dia menyadi lama duduk. Nyu mayuh ga orang udah nya pagi tumu orang ke muka kedai kopi semua. Siang baru duai neruska pejalai diri empu. Enggai agi seduai bejalai malam nya. Ning. Nya alai randau kami duai ba Facebook lalu ditanya ke munyi tu iya nama nadai mimpi seduai di. Sepengudah utai nya nyadi. Nya iya madah seminggu enda gawa eh kelindan iya nya. Nadai gawa seduai iya sepengudah ke nemu utai baka nya. Sama bela enda dapat. Asai ke tabin tang enda ga angat. Tang melemi tulang enda dapat ngereja utai. Nya, nya utai ke nyadi. Nyu pedih isi, pedih tubuh cikgu. Huh. Bendar endar seduai di. Aya Anggut, nya alai terima kasih ngagai di Aya Anggut udah nganjung ngirum pengingat kenang taun 2018 lama enda udah. Mayuh enda nemu tetusi ke cikgu tang enda dipekunsi ke tu nya alai terima kasih ngagai nuan nyadi Aya Anggut au. Laban udah bekunsi enggau bala peninga semua cherita kenang seduai di. Lalu ngagai bala bukai ke bisi cherita ke beketu menyadi au ha enda tau enda madah ngagai aku ngambi ke bisi dipekunsi ke dinga kitai semua sanggup kemi dalam botol laban udah meda orang betubuh burak nyentuk ke sehari tu. Nyentuk ke kami duai ke udah berandau ba Facebook tu peninga dalam bulan dua taun 2024 iya ke ngirum aku tu udah rakam aku ke diatu tang inbox kami diatu udah lama iya madah ke enda nemu sapa orang nya. Nadai mimpi nadai kenyap nadai padah nadai semua. Lalu diatu bakih iya nya mega lama iya udah enda betemu enggau. Enda nemu dini endur gawa kini kitai enda nemu. Tati bakih nya bisi ninga munyi ku iya anggut ngagai aku nya meh kenang seduai iya lebuh gawa enggau kompeni. Seduai ke pejalai ngemai lori ari Sibu nyentuk ke Serian lalu ngetu ba palan siti endur bakih iya nya ke meda retubuh lima tubuh besai. Au ha. Nya alai enggau tu peninga semua aku ngeleka kitai dulu nganti aku ngenang cherita ke bukai ke dikirum ke bala peninga tauka orang ke bisi pengingat ke baka tu. Ila kitai betemu baru. Au enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga semua. Selamat ujung minggu. Selamat hari minggu mega ngagai bala kita. Mupuk aku.